Juk'ampi yatiyäwinaka, uksa tuqitxa kamsapxakisa organizaciones sociales, COCA apnaqirinakaxa, akhamataw ch'amanchawayapxi jilïr irpiriru. Jach'a mathapiwi apaski khaysa Estados Unidos, Nueva York markanxa, Organizaciones de las Naciones Unidas tuqinwa chikancht'asiskaraki presidente Evo Morales jilïr irpirixa, kunatixa arusitaki drogas ñanqha qullanakatxa. Ukhamakipasti jupax arxatt'askixa hoja de coca, inalmama laphiruxa. Ukhamarus jupax qhanañcht'awayarakiwa, janiwa ñanqha qullanaka, sataki drogas ukanakax luraskaspati sasina. Uksa tuqitxa, movimientos sociales irpirinakax ch'amancht'apxarakiwa jilïr irpiriruxa, juk'ampi qamasampi arxatañapatakixa inalmama, jani ñanqha qullanaka lurasiñapatakixa kunjamatixa capitalismo markanakaxa arxatasipki, sasawa arst'aniwayi Efraín Chambi, ejecutivo CONALJUVE irpirixa. Represor, una instancia coercitiva en pueblos como Bolivia, Ecuador, Brasil, Argentina. No necesitamos una institución coercitiva, represor, sino más bien a través de la participación y control social, el ejercicio pleno en políticas públicas de los movimientos sociales, se pueden hacer profundas transformaciones, pero también hacer luchas frontales, como es el tema de la droga y otros ilícitos que no son propios de Bolivia, son temas que nos han importado el capitalismo y hoy por hoy, obviamente, por tener un producto como la hoja sagrada de coca, nos atribuyen ese tema que es ajeno a nosotros.